Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef temlilit akked temliliyin i d-yellan iḍelli deg yiḍ di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, qrib texṣer di Bordj Bou Arreridj, imi aḥric amenzu texṣer 1 yiswi ɣer ulac, iḥudd Rebbi deg uḥric wis sin, tuɣal-d s 1 yiswi i d-yewwi Ben Sayeḥ deg uḥric-agi wis sin, d ayen i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK tewwi-d yid-s dihna yiwet n tneqqiḍt, i lweqt ideg aṭas i ḍemɛen ad d-tuɣal s tlata tneqqiḍin, imi akken teẓram Bordj Bou Arreridj d yiwet n terbaɛt attan d taneggarut di tilɣuɣa, ur terbiḥ ara ula d yiwet n temlilit deg mi tebda tilɣuɣa yakini. Ɛla ḥsab Denis Lavani, ad ac-d-yenna mbeɛd imi tfuk temlilit akini, yenna-d belli deg uḥric amenzu qrib la JSK i d-tewwi iswi, ad tefteḥ ubrid, la marque akken t-id-yenna s trumit. Yenna-d deg uḥric wis sin, yenna-d tarbaɛt la JSK tmonopoliser le ballon, teṭṭef ballon aṭas d nettat, ur tessaweḍ tégaliser-d. Yenna-d c'est pas un mauvais résultat. Yenna-d d acu kan, les adversaires tura, ilaq ad nebnu belli les adversaires akka d asawen, la JSK, ad ilin très motivés contre JSK. Voilà, yenna-d diɣenni aṭas n leqdic i d-itteddun ar zdat, la coupe, la ligue, akked diɣenni la coupe de la CAF. Ma tebɣam kan ad d-nawi awal ɣef anwa i d-yekkan di temlilit akini, ifuken 1 yiswi ɣer wayeḍ gar la JSK akked Bordj Bou Arreridj, yekka-d Ben Buṭ, Ayt Ɛebdeslam, Tizi Buɛli, Suyad, Cixi, Rayaḥ, Mebarki, Lɛurfi, Uqasi, Ḥemrun akked Ṭubal. Deg uḥric wis sin, ikcem-d Buɛaliya deg umkan n Lɛurfi, ikcem-d Kerrum deg umkan n Tizi Buɛli, Ben Cɛira deg umkan n Mebarki, Ben Sayeḥ deg umkan n Ṭubal, Ben Crifa deg umkan n Cixi. Ayen d-yerran lwelha imahat di terbaɛt-agi, wid i d-yekkan, wid ur d-yekkan ara, d akken Gludi ur yeddi ara même pas ɣer Bordj Bou Arreridj, ur neẓra acuɣef, ma yeblisi neɣ d ayen nniḍen, ur neẓra ara, neɣ balak bac ad ireyyeḥ aṭas, ɛla ḥsab akken d-yenna Denis Lavani, ilaq, il faut faire rouler l'équipe. D ayen d-yerran lwelha diɣenni, Ḥemrun yurar akk timlilit, deg mi tebda am mi tfuk, niqal netta tineggura-yakini sekcmen-t-id deg uḥric wis sin kan. Voilà, donc ma tebɣam ad d-nawi les résultats ar wanda i ssawḍen akkit, Bordj Bou Arreridj, donc, akked JSK texdem 1 yiswi ɣer wayeḍ. Skikda d Biskra, donc terbeḥ Skikda 2 yiswiyen ɣer 1. CRB ikarṭunin zdat n Ɛin Mlila, 5 yiswiyen ɣer 1. Lmuludya n Lezzayer nettat terbeḥ timlilit-ines zdat n Belɛebbas s teɛṣirt, s lmeɛṣira, akken qqaren, 2 yiswiyen ɣer 1. Sṭif akked l'USMA diɣenni mcekkalent, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Cclef texṣer deg unnar-is zdat n Magra, 1 yiswi ɣer ulac. La JS Saoura terbeḥ timlilit-ines zdat Lemdeyya, 2 yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya Wehran diɣenni telɛeb s ccedda, nettat d Nnehda mi ssawḍent mfaraqent, terbeḥ Lmuludya Wehran 3 yiswiyen ɣer 2. Le Paradou netta di tama-s yerbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac. Ma d Lwidad n Tlemsan, netta akked Lwidad n Tlemsan akked CSC n Constantine mfaraqen 0 ar 0. D acu kan i d-yerran lwelha tamezwarut, Sṭif akruci. Sṭif tettwaṭṭef deg wannar-is, tebḍa tineqqiḍin, ruḥent-as snat tneqqiḍin, donc attan tura deg umkan amenzu, d acu, s 43 tneqqiḍin. La Sawra, la JS Sawra, tuẓ-d cwiya ɣer deffir, tessaweḍ 37, dɣa sebɛa, la JS Sawra, nettat tuẓ-d s 39 tneqqiḍin. Ma yella d la JSK, teqqel ar umkan wis xemsa, deffir n CRB akked Lmuludya n Wehran. Voilà. D wakini kan i nezmer ad t-id-nini ɣef tilɣuɣa, ayen d-yellan iḍelli. Bien sûr, tura tteddun-d diɣenni, tetteddu-d la JSK, dɣa ad terju, amek i s-qqaren, ad terju alamma d 8 maggu-yakini, anda diɣenni c'est un test nniḍen, mkul ass d le test la JSK, ixaṭer le résultat-yakini, xas yenna-d Denis Lavagne, c'est un bon résultat quand même, meɛna wid iḥemmlen la JSK ḍemɛen ad d-terbeḥ dihina. Donc, test ara d-yilin di la coupe, la coupe ara d-yilin ass n 8 maggu, anda la JSK ad turar nettat d Nnad dagi deg unnar umenzu n novembre, mi ara nẓer Nnad truḥ ar Wehran, tḥerṣ ddeɛwa ɣef Lmuludya n Wehran. Xuya dakini d yiwet temlilit ara iḥercawen akken ilaq. D acu kan, neḍmeɛ la JSK ad taẓ ar zdat, ad tkalifyi, bien sûr. Mbeɛd, imi ara tfak timlilit akini, tettraǧu temlilit nniḍen ass n 11 maggu, imi timlilit-ines, la JSK, ilmend n wass wis 21, qerrben-tt-id ar wass n 11 maggu, bac akkenni la JSK ad truḥ ad turar ass n 16 maggu di Tunes, di Sfax, akken teẓram, d la Coupe d'Afrique. Voilà, donc, amek lweḍɛiyya akkit, ma tebɣam ad d-ɛiwdeɣ kan ad d-fkeɣ le classement, akka ttwaliɣ dakini, Sṭif attan deg umkan amenzu s 43 tneqqiḍin, tettabaɛ-d la JS Sawra s 39 tneqqiḍin, sin ɣer-s d Belkour neɣ Belwezdad s 36 tneqqiḍin, nettat akked Wehran s 36 tneqqiḍin, d acu d CRB i yezwaren ar zdat, imi tesɛa un goal average favorable. Ma la JSK attan deg umkan wis xemsa, teqqel-d deg umkan wis tlata ar wis xemsa s 35 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Lmuludya n Lezzayer s 34 tneqqiḍin, akked l'USMA d Mdeyya s 32 tneqqiḍin. Voilà, yebda iḥemmu usqi ɣer zdat, le classement. D acu kan, ma tebɣam ad wen-id-nfek ɣef ayen yeɛnan la coupe, les huitièmes de finale la coupe de la ligue, akken teẓram llant-d tlata temliliyin, Biskra iɛeddan zdat le PAC, tkalifyi les tirs au but, Lmuludya Wehran tkalifyi zdat n Relizane, l'Olympique Lemdeyya tkalifyi zdat n Belɛebbas. D acu i d-mazal tura? Ad turar JSK akked Nnad, l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, d tagi d l'affiche tameqqrant n wass-iyi n 8 maggu-yakini. Sin ɣer-s CRB akked Magra, Sṭif akked Lwidad n Tlemsan, la JS Sawra akked Skikda, d tikini i d timliliyin ara d-yilin ɣer zdat. Voilà. Ad iniɣ kan awal ɣef yimyuraren n la JSK, akken teẓram yeqwa-d wawal aṭas ɣef tlata imyuraren i d-tewwi la JSK bac ad ten-tkalifyi di taggara, donc, Yasin Meddan, Fuad Ghanem akked Ɛli Hewwari, donc dayen ad d-ikkin di tama n la JSK, donc ils seront qualifiés s gar 8 magu yakini, imi ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ladɣa wid i d-yewwi umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yenna-d normalement ad qualifien, imi yella-d ttifaq gar la JSK akked la FAF akked la Ligue, la CRL, bac akkenni la FAF ara ixellṣen ṭṭlaba n 2 imelyaren u 200 melyun neɣ 240 melyun i yettwalas i yimyuraren Nuḥ akked Bellayli d Ɛeddadi, yenna-d ad ten-txelleṣ la FAF d les droits de télévision, d ayen ara yeǧǧen la JSK ad tkalifyi tlata yimyuraren akkenni. Yezmer lḥal, akken teẓram, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-d belli imyuraren akkenni wejden, zemren i tura ad leɛben, ad uraren, nnan-d, donc yezmer lḥal ad ilin di la coupe, yezmer lḥal ad uraren, d acu kan, bon, tura, l'essentiel, ils sont qualifiés, bien sûr, kullec ad yuɣal ɣer ufus n Denis Lavagne. Voilà, d wiki kan i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ d isallen n wass-akini ɣef la JSK, iḍelli qrib texṣer di Burǧ Buɛrariǧ, tewwi-d match nul, yiwen yiswi ɣer yiwen i tfuk temlilit. Aṭas i yebdan kkaten-d ɣef lḥala-yakini, tiswiɛin telɛeb mliḥ la JSK, tiswiɛin tettqelliq, neḍmeɛ mazal lxir ar zdat, ad taẓ ar zdat. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.